What's up, people? It's your boy Wabizo in the building again. You know what it is, you know the vibe, you know the story. Alright guys, weekend then fire. Kunali nkhani za mbili lawyer kamangira nayo wing'alula pamene pajapo zipani nazo ndezi kupanga misonkhano yofuna kuzigulisa. Monga tonse tikudziwa kuti chaka chamawa tikusankha adindo kuyambira kansala MP komanso mtsogoleri wa dziko, ndipo zipani zikukangalika kufunisitsa kuti izozo tizisankhe. So weekend imene takhali kupanga analyze nkhani zokhuzana politics panopa lero monga Monday pa 14 October 2024 mawa tikukonzekera tsiku lana kubala kuti makolo anu mwakonzera chani, makolo anu amene anatibereka, amene anatilera, amene anatisunga tayamika motani pa tsiku limene lili lapadera la special makamaka kwa azimayi amene anatilera ifeyo. Lero nditingofuatika nkhani ya entertainment. Onesmus Music amene watusa nyimbo yake ija inatchuka kwambiri pakatipa imene kutchedwa kuti Controller, ndipo nyimbo imene waimba ndi katswiri woimba nyimbo wa ku Nigeria dzina lake Joboy komanso DJ Edu. Nyimbo imene yadabwisa anthu pamene mati 1 hour inali ikale pa 10,000 views on YouTube, which means zinthu zona kuti performance yabwino in as far as YouTube is concerned. Joboy walowa mumene momo Onesmus, ndipo video imene yajambulidwa komwe ku Nigeria kumene kuku ndithu kumene anajambulira video imeneyi. Tikanatha kukusewerera video imeneyi koma chifukwa cha copyright issues sitingakwanitse kusewera nyimbo imeneyi. Komanso Malinga ndi Zeze akutulusaso nyimbo yawo lero imene akuiti Chete. Nyimbo imeneyi ndithu ikhale ikutuluka tsiku la lero pa Maiden Monday, komanso video ipezeka pa YouTube ikamati 9 koloko madzulo. Khani pamene popo kuti mukhale mukuonera nyimbo za Malawi zokoma, sizofunikanso kuti timve nyimbo yokoma choka ku Nigeria, ku Zambia, kaya kuti Malawi akufanhamula nyimbo zodabwisa. Zeze akhale akuvumbulusa chinyimbo chimene waimba ndi Malinga, ndipo title yake akuiti Chete. Muli ndine Wabizo in the building, know what is the story. Check it out. For you.